Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi keci galak ngedot, labeso galak begaya. Ketemu lagi dengan Hilwa Edot di Pasar Selaya. Nah, mamang bibi belaga cindo, ketemu lagi kita dengan video kali ini. Yang kita jingok saat ini adalah jembatan penyambung antar desa. Di mana kita lihat kesibukan transportasi darat 10 kilo dengan aktivitasnya masing-masing. Jeramba ini jeramba layu yang biasa disebut jeramba besi. Nah, masih ingat dak mamang bibi belagak cindo dulu ada dua jembatan. Jembatan lamo sudah diganti dengan jembatan yang kita jingok saat ini. Nah, dari kejauhan terjingok jembatan menuju ke Sakatiga Seberang, di mana disika ada di antaranya pondok pesantren Raudatul Ulum. Di luarnya ada gerbang menuju ke Pemkab Ogan Ilir. Wow, kita jingok hamparan sawah yang menghijau dan itu ada jalan menuju ke Pemkab Ogan Ilir, yaitu Jalan Tanjung Senai. Nah, ada juga rumah-rumah masyarakat Indralaya Mulia dan tekele dari kejauhan ada Masjid Kubro Indralaya. Laju bae, kita nak mampir dulu ke pasar tradisional Indralaya sebagai salsiko jantung perekonomian Ogan Ilir. Nah, di sika ado galo, alias ada gala. Tapi Hilwa Edot mampir dulu nak meli mandau katai, nak meli tengkuit, kalau bae nak bekebon. Juga nak nyari kemili dengan ubi ngalo yang kebiasaan dimakan oleh gede ini ngagede anang tubuh. Mamang bibi belaga cindo, pernah ndak nyuruk bawa jeramba? Nah, Hilwa Edot ngajak kamu nyuruk bawa jeramba. Hati-hati, kalau tentu pacak bincol ya. Kalau tubuh ranap-ranapi, disikak tubuh kelea ayoy kak dalam, banyak riamon. Di sungai Ika, banyak nyeng masang pengilar untuk nangkap ikan. Kalau musimnya hujan tibe, rumput ikak penuh liayo. Pas area riaye, rami, oleh sekoci,
ketek, pokoknya tuwe muda besok kecik beladas pelesiran, uji wang sika naik but-but, nah nyepot. Mak itu bae, memang bibi belaga cindo. Video kita kali ika. Agek kita ketemu lagi dengan video-video berikutnya, okay? Kirim salam untuk anak perantauan, sekedar pengobat rindu kampung halaman. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe-nya yo channel Hilwa Edot. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.